These people has no value. Berilah 10 hingga 20 tahun lagi, bangsa ini akan pupus. Pada tahun 1950, People's Republic of China ditubuhkan di China. Ini menyebabkan misioneri yang menetap di China dihalau keluar oleh kerajaan China pada masa itu. Seorang pastor dari Basel Mission yang bernama Pastor Hans Benz berpindah dari China ke Sabah mengikut saranan Basel Mission. Basel Mission berpikir bahwa di Sabah pasti ada pelayanan untuk beliau, terutama kumpulan Kristen Hakka yang sudah mendirikan gereja yang mereka sebut sebagai Basel Fui. Pastor Hans Benz diarahkan oleh Basel Mission untuk menetap di Kudat, yaitu di stesen pertama yang dibina oleh Pastor Schule. Bangunan ini setelah ditinggalkan oleh Pastor Schule telah diambil alih oleh tentara Jepun dan dijadikan markas hospital tentara dan komuniti Hakka dan komuniti Cina yang lain sangat khawatir untuk menetap di kawasan yang mempunyai sejarah hitam berdarah, terutamanya pada waktu perang terdapat banyak askar Jepun yang mati di bangunan tersebut. Pastor Hans Benz bersama keluarganya tanpa mengira keadaan, lalu ia menetap di bangunan ini dan memulakan pelayanannya dengan melawat komuniti-komuniti Kristen sekitar Kudat seperti di Pinangso, Bakbak, Tamalang, dan ke Bandau dan Pitas. Dalam perjalanan beliau melawat komuniti Kristen Hakka Basel Fui, dia sudah pasti akan terserempak dengan orang-orang asli di tanah utara Sabah, terutamanya orang-orang Memogun. Mereka bekerja membersihkan ladang pokok kelapa dan pokok gata dan menerima upah dari majikan berbangsa Cina. Ada seorang Kristen Hakka yang telah berusaha mencari jalan untuk memberitakan Injil kepada masyarakat Memogun. Beliau ialah Cigu Tong, mengajar di sekolah Cina dan menetap di Tamalang, dan istrinya adalah seorang Memogun. Pada suatu hari, Pastor Hans Benz mendengar perkataan dari District Officer Kudat yang menyebut, "These people has no value. Berilah 10 hingga 20 tahun lagi, bangsa ini akan pupus." Seakan-akan beliau mengatakan bahwa bangsa Memogun tidak akan ada peluang belajar dan berubah dan membangun. Tidak ada harapan dan peluang di masa depan. Di kalangan komuniti Cina juga ada perbahasan seperti itu kerap didengarkan, apalagi pegawai-pegawai kerajaan pada masa itu. Pastor Hans Benz tidak mempercayai kenyataan mereka dan dia mahu berjumpa dan melihat sendiri kehidupan sebenar bangsa yang disebut sebagai Memogun itu. Pastor Hans Benz mengajak Mr. Wong Kiam Fuk, seorang ketua gereja
dan juga penyaga di Sikwati yang boleh berbicara dalam bahasa Memogun Rumus. Mereka melawat ke penempatan-penempatan orang Memogun di Rumah Panjang Lajong, Handal, Angkob, Rondomon, dan Kimihang. Tidak ada satu rumah panjang pun yang melarang mereka untuk masuk. Pastor Hans Benz membawa poster-poster dan lukisan yang menerangkan Injil. Kemudian Mr. Wong Kiam Fook menerjemahkan setiap katanya ke bahasa Memogun. Dari lawatan beliau, dia mengambil kata akhir bahwa bangsa ini sudah bersedia mendengar kabar baik. Pada tahun 1951, semasa komuniti Kristen Hakka di Tamalang sibuk dengan persiapan Krismas, beberapa orang Memogun dari Kimihang dan Masangkung mendekati Pastor Hans dan bertanya, apakah boleh mereka melihat bagaimana komuniti Kristen Hakka menyambut Krismas. Pastor Hans membuka tangan dan menjemput mereka. Mereka duduk di kursi paling belakang dan mendengar, namun semuanya dalam bahasa Cina. Cerita kelahiran Yesus juga dalam bahasa Cina. Setelah kebaktian selesai, Pastor Hans menjemput mereka minum teh di rumahnya dan bertanya apakah pendapat mereka tentang ibadat tersebut. Mereka suka dan mereka mau tahu. Disinilah semangat Pastor Hans melonjak dan meminta Basel Mission untuk menghantar lebih ramai misioneri. Dalam suratnya dia mengatakan bahwa dia memerlukan pelayan lain untuk melayani suku Memogun karena dia sudah sangat sibuk membantu gereja Basel Fui dan dia merasa sangat tidak cukup tangan dan menambah bahwa dia hanya pastor dari Switzerland yang hanya tahu berbahasa Cina dan memerlukan penterjemah bahasa Cina ke Memogun. Basel Mission bersetuju dan menghantar Pastor Honegger yang sedang bercuti pada masa itu setelah pulang dari pelayanan misi di Kalimantan. Mereka menghantar beliau ke Kudat untuk melihat terlebih dahulu apakah kenyataan Pastor Hans tentang peluang mengkabarkan Injil itu sahih, apalagi di kalangan suku Memogun. Tetapi Pastor Honegger menjawab, bukan ada peluang atau tidak, tetapi Injil harus dikabarkan. Itulah panggilan saya. Pada 23 November 1952, Pastor Honegger tiba di Kudat dan tinggal bersama dengan Pastor Benz. Seminggu selepas ketibaan Pastor Honegger, dia menemani Pastor Benz ke Sikwati. Jalan raya pada masa itu hanya sampai di Sikwati. Mereka melawat keadaan sekeliling dengan berjalan kaki dan melawat ke Rampai bersama pemimpin gereja setempat, Basel Fui pada masa itu. Mereka seterusnya berjumpa dengan Cigutong pada 9 Desember untuk melawat sebuah rumah panjang di Masangkung. Di sana mereka telah berjumpa dengan ketua kampung yang bernama Turong. Dan beliau bersetuju untuk mengumpulkan ketua-ketua rumah panjang untuk menghadiri perjumpaan di Sikwati pada 11 Desember 1952.